kɔn kɛ like kɛ ɣöö banɛ nyin kɔn banɛ kɛ yalikä. Mi ji̱ ram new kɛn channel mɛni go̱rɔ bi subscribe kɛn ni. Mi ji̱ ram new kɛn channel go̱rɔ bi subscribe ko ba jɛ kula ŋa̱c ni wä ji̱ ram kɛɛl kɛ jɛn channel mɛni. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam ruac mɛ wee kɔn ni ti la jɔɔc ti la Nuäär kiɛ gaat Nuäär. Ɛnɔnɔ. Wee kɔn ni ruac mɛnɛ. Ɛŋu canɛ ca rɔn ban lat kɔn ni ti nath kiɛ kɔn gaat Nuäri tin jɔɔcɛ cieŋ kɛɛl kɛ Nuäri kiɛ gaat Nuäri tin jɔɔcɛ woo wut mi cɔl i̱ Ja̱ŋ kɛnɛ wut mi cɔl i̱, kɛn do̱ da̱rɛ, wut mi cɔl i̱ Ja̱ŋ kɛnɛ wut mi cɔl i̱, kɛn do̱ da̱rɛ wä tin yak Nuäär kɛ ŋäc kɔn ni tɔ yak kɛn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee yɛn dee kɔn guic in ɣöö ɛŋu no̱o̱ŋ mi ci nɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bɛr ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn cikɛ nɛy te tekɛ rum kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ci kɛn ko̱r ɛ tɛɛr kä gua̱ndɔɔŋni kɔn kä bɛr. Ŋi̱ kɔn ɣöö jɛ ruɔth ɛ nhiam rɛwdɛ bi kɛn ɛ dak. Ŋi̱ kɔn ruac ɛmɛnɛ. Ɛŋu mɛ diɛ ɣöö dee kɔn bi dual kɛ do̱r mɛ ŋi̱ kɔn in ɣöö tiam gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ ruac, tiam gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ ko̱r. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ te ni gua̱ndɔɔŋni kɔn nhiam kɛn ɔmɔ. Mɛn dee kɔn bi jakä ni ti dual dual. Kä la luäŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn luäŋ kɛn mi ci nɔmɔ. Ɛŋu? Please yɛn ɛ da̱rɛ wä ti ci ben kä live go̱r wä bia jɛ share. Please share. Go̱r wä bia share kɔ bä cop kä Nuäärä diaal tin jɔɔcɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ. Kä ɣöö ɛŋu jak kɔn kä ɣöö bi kɔn ɛ wi̱i̱ kɛ yɛm. Gua̱ndɔɔŋni kɔn luäŋ kɛn ko̱r do̱r ti kɔn. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn do̱r tin te kä South Sudan kɛn diaal thil do̱r mi cuŋ kɛ Nuäär. Except Ja̱ŋ kärɔa kä Ja̱ŋ ci kɛn ko̱ran ci kɛn puɔt kɔn kɛ kɛn jɛ do̱r cɔal i̱ Ja̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛn dee kɔn kulɛ ja̱ dual ɛn täämɛ ni ɛŋu? Mi jɔɔc jɛ liŋ yɛn a ran gɔ̱r kä comment section wanɛ mɔni. Bi min dee ɛn lar bɛ ja lar kä comment section gɔ̱r bɛ jɛ kulɛ ni. Kɔ banɛ ci lo wä wä nhiam. Ni da rɔ dee jɔɔc jɛ mi liŋ yɛn a gɔ̱r bia gɔ̱r kä comment section wanɛ banɛ wä wä nhiam. Kɔn kɛ bendan rɛɛk ɛmɛ ci jɔɔc wä yɛ tɛ ti ŋuan ti cɛ yar kä community dan. Ti jɔɔc wä ci kɔn tɛ rɛy dual mi di lɔŋ mi dual kɔn mi jɔɔc wä dual kɔn kɛ do̱r ti kɔn. Lɛ kɔn jaku lɛ kɔn guic ni mi lat kɛ do̱r mi dɔŋ jɛ la very important dɔŋ. Ti kɛ tɛn kuin buɔl kä ciɛndan mi ti kɔthinɛ. Kɛ ti kuin buɔl kä ciɛndan ti kɔn thinɛ. Ko lɛ kɔn guic ni do̱r mi dɔŋ ɛ very important than us. Mi lat kɛ ɛ juɔr mi dɔŋ. Ɛ kɔn a guic ɣöö gua̱n ni jɛn kä mi la̱t kɛ gat mɔ. Ya. Ɛ jɛn lar jɛn nɔ kɛ jɛ ɣöö ɛn täämɛ ni ŋäth ni juɔr mi dɔŋ kä gat mɔ. Kä gat mɔ ɛŋu? Ji̱ ram ɛn go̱r ji̱n ŋäth dämuɔr bi dämuɔr kulɛ ŋäth. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn rɔ ŋäth ɛ jɛn kɔn jur kɔn kulɛ ɛ jakɔ bi kɔn tɛ ŋa̱th ɛ kɛ. Kɛ mɔn ɛn kɔn ɛ nyɔk canɛ wɛy mi jɛ mi ku kɔn yio̱w ku kɔn kɛ jɛ kɛ jɛ. Canɛ jɛ jɛ ɛ wɛy mi bi cie mɔr bi kɛ sell out ɛ kɛ. La go̱r kɔn kɔn cie man kɔn ku kɔn kɔk raar ala go̱r wä bi raan bi riaŋ kɛ jɔk ran. Tɔ̱tɔ̱ kɛn ti jɔɔc ci kɔn bɛ mɛŋ rɛɛ kɛ tɛm ti kɔn. Ya. Dee lar nɔnɔ ko ɛn tɛmɛni rɛɛ rɛɛk ala politic ci kɔn naŋ ala duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ jɛ riaŋ. Nɔnɔ ko ji̱n wä politic wä bɛ ŋak ti kui̱c mi, bɛ ŋak ti kui̱c mi. Ci duer ko ruun mɔ kui̱c mi path bɛ gɔak kɛ yɛ. Ko kui̱c mi path bɛ gɔak kɛ yɛ. But cu dur mi cual i̱ Nuäär, don't forget. Cu pär wi̱i̱. Cu pär wi̱i̱ cieŋ ŋi̱th kädu. Cu pär wi̱i̱ ji̱ dɔ̱ŋ bi dur mi cual i̱ Nuäär bɛ kɛn bɛ thil. Ŋi̱ny ni ɣöö ti kä side du, but cu dur mi cual i̱ Nuäär cu jɛ pär wi̱i̱. Anyɔk, cu dur mi cual i̱ Nuäär, ɛ ji̱ ca ɣɔm, ba ji̱ jiök ɣöö wä näk Nuäär. Ko bi ni kula ŋa̱c ji̱ raan dam mi ci ni nhɔk lɔ. Cu lät ni. Ko ŋi̱c ji̱ ɣöö a part mi ti thin nɔ. I̱ rut mi jɔc ɣöö ca ci wä recommend. Ca i̱ nuɔ̱ŋ ala kuäär mi di̱i̱t. Bi ŋa̱c in wä ni te bi lät ikä bä nyɔk. Ɛ kɛn do̱r cual i̱ Nuäär nyɔk bi a bi lät ikä. Community mi cual i̱ Nuäär bi jɛ bi lät ikä ɛ nyɔk. Ci bi lät ni do̱r mi dɔ̱ŋ kä, bi lät ni community Nuäär kä. Ɛnɔnɔ. Ko bi lät ni community Nuäär kä, go̱r ni ɣöö bi ji̱n ram kɛl mi go̱r ɣöö bi gua̱a̱k kä community Nuäär. Ɛnɔnɔ. Mi bi community Nuäär, mi bi rial kä, kä nyɔk bä mi community Nuäär mi bi cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱k kä gua̱a̱th. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, mi go̱o̱r ɣöö nyuɔth yɛ ram mi la politician, mi jɔɔcɛ top politician, mi jɔɔcɛ ɣöö gat Nuääri mi top politician, mi jɔɔcɛ te kui̱ Nuääri, mi te kui̱ Ja̱a̱ŋ, te kui̱ Bär, go̱o̱r ni ɣöö bi thok duël bi cɛ gaŋ. Ɛ yɛn ti kui̱c mi, go̱o̱r bi thok duël bi cɛ gaŋ, bi ŋa̱c ɛn thok mɛ, thok duël ɛmɛ, thok duël ɛ. Bi thok duël bi cɛ gaŋ. Turi Jakob a ji̱ kuɔth kɛ thok duëlu. Now, kuɔth kɛ na kɛ thok duëlu ki. This politics ci kɔn tɛn dɛ. Dee ji̱ kuɔth kɛ thok duëlu. Kɛ go̱r kɛ ɣöö bi thil luɔt community kädun in ti tɛn. Yeah. Dee Jakob bi thil luɔt rɛy community kädun in ti tɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r kɛ ɣöö bi thil luɔt kädu, ba kulɛ jɔɔc kä community du ko ba i̱ kulɛ jak ko ji̱ ram thil luɔt kä community. Nɛmɛ ɛ ran ti cɛ go̱r ɣöö bi community bi ji̱ lo̱k, a bi cuɔ̱ŋ ni ciɛ mɔ tin jɔɔc ɣöö ti ku benefit kɔɔru, i̱ kɛn ti kɔɔru. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mi wä cuɔ̱ŋ ni tin ku benefit kɔɔru, bɛ jɔɔc ɣöö ci kɛk in cual i̱ Nuäär ti jiɛn kɔɔru. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱r ɣöö banɛ rialikä, kɛ ɣöö banɛ kɛk cual i̱ Nuäär, banɛ cɛ gaŋ, kä banɛ yop. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛ la seny ni cɛ ran ɣöö kɛ ba kɔn cɔl kɔn nɛy ti naath. Ji̱ lunh ciöt kɔn nɛy ti naath, kä lunh rɔɔdu, kä lunh ci muɔɔr. Tɛ bä cuk pek ɛnɔnɔ, mi ji̱ ram niw kɛn channel mɛn go̱o̱r ɣöö subscribe kɛ nhiam. Kä bä kɔn cu wä nhiam, kä nyin kɔn diaal lat kɔn. Ɛ ɣöö lunh Nuäär. Ɛ cäŋ ji̱n top politician, luth ni kɛk mi cual i̱ Nuäär. Cu kɛk mi cual i̱ Nuäär ɛ wä jak kɛ wä bi lɔcdɛ bɛ jiääk kɛ ji̱. Cu kɛk mi cual i̱ Nuäär, cu jak kɛ wä bi lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱, do̱r mi cual i̱ Nuäär, cu jak kɛ wä bi lɔcdɛ bɛ jiääk kɛ ji̱. Jaŋ ni ɛ kɛ wä ba happy, jaŋ ni wä bi lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱, jaŋ ni wä kɛ bi bum bɛ wä nhiam. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mi jak Nuäär kɛ ɣöö bi lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö lɛ ti gɔw kɛ jɛ. Mɛni jɛn bä bɛ ji̱ kap nhial bä ni. Nɔmɔ go̱o̱r banɛ jɛ la lɛt. Ran la ŋäc ɣöö a cäŋ ti kä part dur mi ti thi̱n. But ŋäcni ɣöö Nuäär a do̱r mi la dɔ̱rä. Mɔ jɛn go̱o̱r lar yɛ. Kɛ wä nhiam, go̱o̱r bi subscribe, go̱o̱r bi subscribe, go̱o̱r bi jɛ share, kɛ ba jɛ kɛ nɛ kɔn di kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kɛ go̱r bi jɛ like, kä bi follow, ni bia tɛm mal. Thank you. Bä luny kä like kɛ gua̱th bä luny jɔkä jɛ. Bia tɛm mal. Thank you. And thank you. Bye bye.